Las ideas teosóficas prevalecen tanto en el mundo terrenal como en las nubes en el cielo. Siempre han existido, las hayan sembrado un gran maestro u otro, hayan sido precipitadas en una época u otra. Los humanos no podrían vivir sin ellas, ni siquiera su existencia humana mortal podría continuar sin algunas nociones verdaderas de la ley y el orden, de sembrar y cosechar. Todos hemos aprendido mucho de los trucos de los hechizos y de los métodos para usar las fuerzas sutiles, pero aún así somos materiales, de naturaleza psíquica y física. Ello constituye nuestras religiones y ciencias.